Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi ekta video apni khan ke loi ani di ase. Etu tu hoile bishi important laga ekta video ase. Bishi jon para tu hoile DBT link kura bank account tu kineka janibo lage aro kineka check kuribo bank account tu DBT link ase koina eneka bishi jon para comment kuri thake aro huda baji kuri thake. Etu karne link tu kineka check kuribo ekelogot sabo ahibi. First te yate Google khuli kena UIDAI koina likhibo. Eneka likhi kena aro yate search kuribo. Etu search kura piche te eneka khulibo, niche te UIDAI click kuribo. Etu ke click kura piche te next page eneka khulibo. Tate language choose kuribo, English ke click kuribo. Click kura piche te next page eneka khulibo. Etu tu hoile official website ase, Unique Identification Authority of India, Government of India koina eneka official website khulibo. Tate My Aadhaar ke click kuribo. Click kura piche te eneka aro next page khula piche te opor te color para tinta likhi na ase. Tate Aadhaar service, Aadhaar service laga niche te bank seeding status koina ase. Etu logote click kuribo. Etu bank seeding status ke click kura piche te "Welcome to my Aadhaar" koi kena next page khulibo. "Welcome to my Aadhaar" etu niche te bank seeding status koi kena dikhai dibo. Etu logote click kuribo. Click kura piche te aro next page eneka khulibo. Tate "Log in to Aadhaar via OTP" koi kena interface dikhai dibo. Yate "Enter Aadhaar number", yate Aadhaar fill kuribo, apni laga Aadhaar number fill kuribo. Aro niche te "Enter captcha", etu captcha code. Bishi jon para etu captcha code tu ki ase eneka hudi thake aro nabuji na koi thake. Captcha code tu already tate number aro letter thakibo tate. Etu box te etu laga he tate fill kurile ase etu captcha code tu koina etu bi koi di ase. Aadhaar number fill kura piche te aro captcha code fill kuribo. Ena kurina "Log in with OTP" ke click kuribo. "Log in with OTP" ke click kura piche te aro next page ena khulibo. Yate tu hoile Aadhaar already dhali kena ase age te aro captcha code bi. Yate tu hoile "Enter OTP" koi ase. OTP tu apni laga phone te already ahi na thakibo. Etu OTP yate fill kuribo. OTP fill kurina login button ke click kuribo. Etu login button ke click kura piche te aro next interface eneka aro dikhai dibo. Etu tu hoile bank seeding status, etu ke aro bi click kuribo. Bank seeding status ke click kura piche te last te result tu eneka dikhai dibo. "Congratulations, your Aadhaar bank mapping has been done" koina yate tick mark di kena circle te ena dikhai dibo. Yate tu hoile sapha para apni khan ke etu dikhai di kena ase. Yate number 1 te Aadhaar number, second te bank name, aro third te Aadhaar seeding status, aro last te updated date. Eneka koina dikhai dibo. Etu tu hoile bank name tu apuni laga bank kuntu wala ke DBT link ase, etu dikhai dibole ase. Alag alag bank thakibo. Yate tu hoile India Post Payment Bank te link kura aro DBT link kura etu dikhai di ase. Kunba la tu SBI thakibo, Airtel Payment Bank thakibo, Central Bank of India thakibo, Cooperative Bank thakibo, aro kunba la tu Axis Bank thakibo. Eneka alag alag bank te DBT link hoi kena thakibo. Hoile bi moi yate ekjon manu laga check kura time te, ekjon customer laga check kura time te bank name tu hoile India Post Payment Bank koina dikhibo pari ase. Aro yate bank seeding status tu hoile active te ase. Jodi yate DBT link nai koile tu inactive hobo. Aro yate tu active ase etia tak tu. Yate tu already link hoi kena ase DBT. Ki laga government laga scheme laga poisa hoile bi yate ahi jabo. Kuntu wala ke DBT link ase, tate sob eneka tate ahibole ase. Aro last updated to ki ketia apuni DBT link hoise etu dikhai dibo koi kena apuni khan ke etu DBT link hua toh kina check kuribo apuni la account te etu apuni khan ke dikhai di ase. Bank te naja age te nijor ghor para kuntu wala bank te DBT link ase koi kena nijor ghor te check kuribo pare, phone para hoile bi laptop para hoile bi koi kena apuni khan ke short para etu video banai di ase. Kiman jon para saise khushi paise aro aji karne emani. For more updates sai thakibi Tanakate.